Bwsajuk Bwsano su apela klaya ku ani samri no bang apela klaya ani khazum no ba apela klaya hagasi to ko Bwsana duk klaya ka bwsano kibitang bom bwsaba tamang khata ang Naitukgwi male Hano halam sogo notice Tripura Naitukgwi jo to khadene takte bukhukchong ang nong logi tong jemi de porba noro salbrum ne haikeno tini bo hayo hai tegesa tabuk Tripura haste bo jinjalagi tongmani yakeba tabuk Tripura haste go ngui tongmani koglam noti sungte sa haino hai sini notice Tripura habanogo phaishok paijak sini khoroksa bukhukjok belai jinjale bisinte tabuk ngui tongo bini nok nok khungrogo abo kha sungtam ni hingke nok nok ko bimani tongo salbrum brum no sungnom buskango फाइनाय थंकरं बदल याखेबा वानसुकरं याखेबा रसापुंकरं याखेबा नकनुकुंनि जोंजालावति जों नरकनि बुस्तांगो जोंथुनाय ताब्रिगके ताबुकनि Tripura हास्तेवो बेलायनो जोंजालां लायबनि कगलाम रगनति जों नरकनि बुस्तांगो हायनो हायतेसा किफिलै सिनि नटिस Tripura बखाक्तै सिनि बुखुकजुक फाइजाक बिनि नकनुकुंबो बहाय जोंजालांगै दं आबरनो जों नरकनि बुस्तांगो तुनानि बागे फाइसक फाइजाक सिनि बाय फाइसक फाइजाक सिनि बाय चिनि notice Tripura habanogo nang je phaika dini nok khungbo bobo hai jeng jalok ngui tong ba tamo ngai nang tini chini u notice Tripura habanogo phail na habano ti kisa sin notice Tripura Naitukgwi hasteni lukurok no kisa saikna reger bobo hai jeng jalok ngui tong nrone oro phaimani hingkena ani bwsano kisa Naitukgwi nrok help khlaiयै kisa ani bwsano ta khlaido de nei ang nrok ba kol bisa phaimani ta bobo hai puila party mulok hingke ani bwsan hingke ano 25 tarik Fuayo soita Naitukgwi tong ke ang Bwsawi ani bwsanang singka Biyang thanai nang ani bwsang ba ang exam runai je back abo dasung mane abo hapani abo exam runai haini saw ke ang ba haina khatong jagui tongma ba exam khang ke ba phaidita do nung tini nogo phaini de ma ba phainai haini saw ke ang ba ke tong ja kha phun khlai jagli ya ke 11টা সময়ে বনে জলা ফুন খাইকা জানে জামাই ফুন খাই মানসি রিসি খাই কক সালাইখা ইনকে রিসি খাই কক সালাই ব্রক আনাবো সালিয়া ইনকে আং জারো আনি বসাবতামানি নগো খালি আং সাল হাবই তো হা সাইটটা বুই তো ইনকে আং সাইটটা বুই তো ফ্রকে ফুন খাই মালে সুইচ অফ মোবাইল সুইচ অফ বংখাং ইনকে তেকে সব নিনি যে নং নিনি Bwchamari nini Bwchamari je kol khapru nini Sabobai bobo hai kol salaimane ngapro le khada bono le khnaya ta an jamri ba sayata inke ang switch off ong chi an samle an saja khata haikasi pop khai hangta ang thung janogui ma Thangkha jani basa Biyang la oro abo de sobilang yang sarsun broni sarnang phungklai khata ke broni guru go bang phungklai nai khata inke ang jasai maliya inke ang Miapro hingke 26 tarik phaiयै ang je thanawa lai khlai khata kisa bo thanawa no ko bo tulamra tulamra thanawa apply khlai khata nini Sajuk bai nini Bwchamari je chorawo tong khawi tongo ba nini Sajuk kini Bwchamari nogora tong yakaba nini nogora tong ani nogo tong bro 1 বছর khani ong khata nogo tong phaimanita Kaizang mane hingke 3 বছর December mas ke 3 বছর kanaita bro hake tong phaimani ta ang sajung hake ong khakaya ta samri hake ong khakaya go je nini Bwsajuk ba nini samdi bai nong nok tong thar ba nini mokol buskang tong mani ba kuno walai sulai oma herok le uda barabor bo herok bo ang waisale kisa ani Sajuk bai samri no wale mani no khata ang bahaine nogo tongya ba se ke borok ba sayata bisasa boi sayak jata boni bohino bonani kiri jagaita sayata borok ke ang je dino 25 tarik basa okhai thamprosi ano ang brono kuku khata tamani norok hake ano saya ong hake kuku khake si brok ano pura kok phainak kok sabo hake si ang ani basanang sason khlaimani ya ta gani basa hake thangpai basama sa susuk ang abo to busha mana bor ni ko Bwsano su apela khlaya ku ani samri no bang apela khlaya ani khazum no ba apela khlaya hagasi to ko
Bwsana duku klaya kan bwsana kibitang bwsaba tamang kata ang Naitukgwi yang ta amne sunu no Naitukgwi payment ta unda kuja maza no neta ngetesa sungna musun ini Bwsajuk je tabuk ini Bwchamari tamar bo jora ro le pro Kapjak kha musun jora ro Kapjak mana Bro Kapjak mane ken 2021 dekhu 22 Kapjak 23 tak 3 বছর ডিসেম্বর মাসে 3 বছর তা 22 Kapjak ta tabuk dini Sajuk sini channel ya kaba notice di pranai tong khake tabuk no bo nugui tong khake neng bonole bo nai tong khake neng tam ko ro bono kasana ni musung ya kaba hasteni lu korok no neng tam ko ro kasana ni musung angken lukurong no an besar no khang ke ano phungplai sabai di kisa romu nar bai di thungjaga wa ang ke nei lukurong no saklai jau ta Piaba kubangma tabuk ni jora rogo bai nona teke sawo kok suna musung nuk tawo belai no bukti be dini Sajuk ya ba sajla ma bo oroni kok ya obono nona teke sa kok suna musung tabuk ni jora oto kubangma Bwksaba komuni selabe khari thang Bwksaba buibe phemlo jagi tlangjak Bwksaba obo ke tlangji kubangma no omo hairo to tang thon kubangma hamia sitra obo hairo bo nukjago nengle tam khaka yini Bwsajuk bo hai Biyang rogo Thangkha na ba tam khlai thangmani khlai kana exam na phaitani na bo hai ni wan suni Bwsajuk ang tak exam ra man jaka bo khen ke phaikan ke ba ang hai na tak sagra mali ya ta ani mokol bai thang bai se ang ani bwsana khun abo ke phun bai kok saman bia sogya kong ke tangang sam ni kong ni ngote wo nang ke ang ma hang kata ani bwsa boi bai de thang bai kha ni ma hang kata nang jabo khakau ta hake ma khaka khata samri ni bwsa samri ni kong bai ta ang bor mubalo si ma za kham ni sawo ke ba ang hai na kisa no wa so khata hai de ong ma hai ta ngani ni saksa kha kamawla ni Bwsajuk obo hairo no ba nangle tuidul phaimani ba serai ni simi tori kha tori men poriban tabuk kai ri khaba asuk je jora bologo ni Sajuk obo hairo untu to ta ma to ni kha kamani ang bata hai dong khang mai ta bata ata ba hai ni ma khakala hata hai ke bo phai orom exam ma out of line his phai ma ba 3 mas di kus line phai mas ta mas kai ni le ga mas si tong ma ba ta last day mas ho si thangai bo mas kai sakaya sin si ta hai ong thang phai ke ba ang ba hai ni ma khakala hata hai ke to bo ba Biyang ba thang tong kha ana ma za ke ba phai lang si te ani ba sa bo na ma no wa so wi phai ke ba phai lang si te hai si ang ba hai bo no phai ga ha ke tong phai di ne ang ke ma a ke hong ta sa bai te je sa bai thangpa je pha thangpa ga hang ke tong phai lang thong mai ang phai aw ake norok khnai man khna ta ni ke abo norok no sanani ke teke sa ono sanan mo sugo sini notice ti prane bakate Sajuk yakaba sajla yakaba Bwchamari kok oroni kok ya tam ni ke Bwsano tini niji buma bupa kisho thui krano muthui thui khuriwo tuidulei klai kitino yak tolei tui tabu kusuk klai mani tori khalok ni khabar ya gono te khoroksa bu borok bai te khoroksa sajla bai poni ya phare mani ya gono sakni Bwsajuk kumajake tini sini Bwkwrajwk sini bai belai no kha khamsa ja khani bagi hasteni lukurok to sini notice ni prani bukhate singbo hanyo hai nongni thani o koi mungnarok nai obono tamni ke jes jaga phano tini bono nugui tong hakai je o picture rja rona jomatia no norok nugui tong khake sini je notice ti pra skin no je kokduk number ja tongmani akong duk number no call khaye borok bai kringai jate bini Bwsano jesa phano thangton jesa phano ungthon bini koktei koimani borok bai kringde ngete se obono sanan musnai Bwkwrajwk runa chomatiano chini notice dipan pokate nini ama saya ningya khai tini kobor haike nang notugui tongo nang je jaga tong khang kai nang nogo kipilei nang jesa jaga jesa phano thangdi jesa phano ungdi nang nogo phai kasang nini ma ba bai yakaba nini saibe nang tong nam musung ya phano ngkha jesa phano kha nini ma ba bai kok salai mani jagono nang ya pili seka ngai sanai tam ninga tabu jorawo nang ni phunggo mai ti salai nani yakaba thapa fortune ya ni tong jora aunge phari paithago baino te shako obono sungari mosubu tabuk nini je sajunom je nong tugui tongo nang bubo thairogo thangto ma tong jiki
Tripura ora tong kuna yakaba father hasir ora thang pai kene ni kha kaman bobo hai angke ang Tripura obo tong khong he makha wota bono ang bai de thang me khaka yak ta an bakha wota an basano bini ngorokle bini dolong no ba bini palong ba bini saksale no nang borok wale kok sawi ro borok bai buang kok sajak thung kontak klai kok sak ta borok no hai angke mia pro mia 25 tarik koroksa 25 tarik dan 26 tarik nungzak ni sauta gdolawo angke ang bono final kok samaya kuta angke mane boba kerengi maya kuta angke kerengmaya ni bagai samaya kuta angke bai ni tuku kosto no sim notice di parando te hasen ni purok no sabema ke belai no sini bisinte mana ni chere mo shatang to ni singwan chubo yakaba sing sai tok nai ni chere no bahake sing notugui ni khuriwo daisa sing gipili re angke no bahake no salbro pro mo choya wi nai to notice Tripura tam ni ke notice Tripura angkha borok ni yakaba tabuk Tripura haste wo ngi tongmani yakaba gothogui tongmani nokno sing no ni buskango serai tui tongo bahake no sing taibo no ni thani wo buskango sing tunani sai tok nai tabuk khoroksa nukungni kaisa nukungni sing jalong matui sing nong thani tui phai tongo bahake no choya wi nai to ni notice Tripura channel